Naqinnernik ilisarsisinnaanngitsut atuarnerminni ilinniakkatigut pissarsiarisinnaasaat killeqalersarput. Qanoq iliortoqarsinnaanera pillugu naqinnernik ilisarsinnaanngitsunut siunnersortinik pulaartoqassaagut. Kalaallit Nunaanni meeqqat inuusuttullu siunnersuisoqatigiiffia Sorlak siorna Qaanaamiippoq. Avanersuarmiuaqqat ilaatigut qinngasaarneqartarneq pillugu filmeeraliorsimapput. Politiit umiarsuaararisimasaat SISAK 4 Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfimmut Kanuaanamut februaarimi tunniunneqartoq Nuup umiarsualiviani persuarsiornertalimmik pisortatigoortumillu sapaatip akunnerat siuliani Nanoq 4-mik atserneqarpoq. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naqinnernik ilisarsisinnaanngitsut meeqqat atuarfianni siunnersortit maaneeqatigisagut tassaapput Mette Larsen Lyberth suleqataalu Karina Meinke. Tamassa. Qujanaq. Sammisaq meeqqanut naqinnernik ilisarsinnaanngitsunut sunniuteqarnerluttartoq siunnersuilluarnikkulli qaangerneqarsinnaasoq. Aammalu atortunik pitsanngorsaajuarneq. Tassa tamakkuupput unnuk eqqartorniakkagut ilissilu. Sunaana meeqqanut taamatut atugalinnut sunniuteqarnerluttartoq? Mette. Tassa atuarsinnaanikkut, allassinnaannikkullu ilikkarumaataartaramik, taamaattumik aamma taanna soorunami siunissami sunngorsinnaaneranut aammalu inuiaqatigiinnut appakaannissaanut killileerujussuartarpoq. Tassa taanna ajornartorsiut annertuvoq, ila meeqqap soorunami inersimasullu pisariaqartilluinnarpaat allassinnaanissaq, atuarsinnaanissaq. Sumulluunniit saaffiginnissagunik atuarsinnaasariaqarput, allagarsissagunik atuarsinnaasariaqarput, ilinniagaqassagunik annertunerusumik aamma atuarsinnaasariaqarput, allassinnaasariaqarlutillu. Tassa taanna inuup inuuneranik killileerujussuartarpoq. Aap. Karina, ilitsersorluarneqarnikkut, siunnersorluarneqarnikkut, taamatut naqinnernik ilisarsinnaanngitsut atuarlutillu ilinniagaqalersinnaasarpat? Tassa ilisimatusarnerup takuterigaatut meeqqat mikineriniilli siusissukkut atuarniarnikkut allarniarnikkullu tunngaviusumik piginnaasassatigut, tassa nipisiuinikkut, tassa naqinnerit nipaat, naqinnerit katiterneqartarnerit, taamatut nipinipassussinnaanerit, ilinniartilluarneqarsimagaangamik taakkuninnga, aamma immaqa ilaatigut nalinginnaasumik atuarsinnaassuseq anguinngikkaluarlugu ilaatigut appasinnerulaaraluarlutik, immaqa arriinnerulaaraluarlutik, kukkuluttornerulaaraluarlutillu atuarluarsinnaalertarput, taava immaqa ilaatigut allanneq unammillernarnerusinnaasarluni. Kisianni aamma allassinnaalertarput taamatut ikorfartorluarneqarnermikkut. Qanoq sakkortutigisumik oqaatigigaluarpat Mette, aporfiusartoq taanna tamanna immaqa qinngasaarneqarneq? Aa. Tassami immaqa ilaasa taanna aamma nalaattarpaat. Allatullumi aamma ikkusuttaraluarput, ila atuffarillutik, allassinnaalluarlutik, aammalumi misilitsittaramik, ila meeqqat atuarfianni aammalumi ilinniaqqiffinni allani. Soorunami allatulli ikkusukkaluarput, kisianni immaqa ilaatigut taanna nalaattassavaat, kisianni taanna uanga imatut uppernarsisinnaanngilara. Kisianni taanna immaqa pinngitsooruminaassinnaasarpoq aamma. Aamma ilaatigut atuarfinni atuartinneqartaramik nipituumik atuaqqusaasarlutik. Aa. Aja. Taamaallutik immaqa aamma qanoruna killissatik qaangerlugit pisartukasaapput. Aa. Mette, Karinalu erniinnannguaq uterfigissavassi, suli eqqartornerussavarput, isiginnaagaqalaassagatta. Tassa naqinnernik ilisarsinnaanngikkaluarluni ilinniagalik naqinnernik ilisarsinnaanngitsunut nakkaannannginnissamik kaammattuuteqarpoq. Taanna Qaqortumi najugaanut ornillugu apersorparput. Lilian Høyerip 10-nik ukioqarluni meeraqatiminit paasivaa naqinnernik ilisarinnissinnaanani. Eqqaamaniarpara sunaagami, qanoq isumaqarami, taanna nammineq aperineq. Inersimasunngoriartornini imaluunniit inuusuttuaranngornini tusartarlugu aatsaat paasinikkiartulersimavunga. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngikkaluarluni inuusuttunngorami ilaquttaminit iluaqutigeqisaminit tapersersorneqarluarpoq. Ilaquttamma tapersersornikooqaanga. Kisimi angajoqqaannaanngitsut atsakkumma tapersersornikooqaanga. Taamaalillunga ikiorlunga Danmarkimi højskolernikuuvunga, Sproghøjskole, kisianni ordblindertut aamma tassaniillutik. Assigiinngitsorpassuit inuit tassaniillutik. Ja. Lilianip Danmarkimiitilluni naqinnernik ilisarinnissinnaannginnera pillugu misissorneqangaatsiarsimavoq. Misissorneqangaatsiarpunga testerneqangaatsiarlungalu, tassani paasineqarpunga ilumut ordblindiullunga naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsoq. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut testerut. Soorlu uanga testerneqarpunga Københavnimi paasineqarlungalu ordblindertuullunga. Atuagaq sungiussimallunga. Taamaattumik Lilianip kissaatigigaluarpaa nunatsinni misissuutimik peqalernissaq. Taamaammat maani peqarnissaq Kalaallit Nunaanni. Saaffissaqarnissaq. Uumatilimmik sulisoqarnissaq tamakkuninnganut. Ilaqutaasunullu kaammattuiuarnissaq meeqqamut inuusuttunut, imaluunniit naqinnernik ilisarinnissinnaannginnermi kaammattuiuarnissaq qasuttuilluni. Allaffeqarnissarluunniit saaffissaqarnissaq ordblindertuugaanni. Lilian Høyer Qaqortumi ilinniarnertuutut ilinniarluni naammassivoq. Kingorna 2012-imi perorsaasutut ilinniakkani naammassivaa. Tamanna tulluusimaarutigaa. Nuannersuarsuarsuarpoq. Nuannaarnaqaaq, tanngassimaarnaqaaq. Aamma pikkunaqaaq. Suu. Ila amerlaqigami inuit nalorrakkaat naqinnernik ilisarinnissinnaannginneq imaannginnami naqinnernik ilisarinnissinnaanngikkaanni taava allat naapillugu naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut assigiinngittukuluugami. Ila atuarluarsinnaapput soorlu uanga. Atuarluarsinnaavunga allatakkali kukkuneqartuaannarput. Pitakuunngorniarlunga. Naqinnernik ilisarinnissinnaannginneq ersinngitsumik innarluutaavoq. Taavalu aamma paasineqarnikuulluni ilaqutariinni kingornuttagaasoq. Lilianilli naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut kaammattuerusuppoq. Qasuttuinnissaq, piumassuseqarnissaq, nakkaannannginnissaq, aamma ituuleqarluni, soorlu nuannaartorisaqarluni iluaqutaavoq. Uanga nuannaartorersuarnikuuara meeraallungali H.C. Andersen. H.C. Anderseni aamma naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsuugami, taavalu kisianni silarsuaq tamakkerlugu atuakkiortoq. Ja. Nuanneq Lilian Høyip oqaluttuaa assut aamma ilinniarsimanerminik tulluusimaarnera isigalugu nuannivippoq. Siunnersuutaa qanoq ippat soorlu testeruteqarnissaq nunatsinni, ituuleqarnissaq, nakkaannannginnissaq, tamakku ilisarnarpat taamatut atuugalinnut, Karina? Tassa soorunami naqinnernik ilisarsisinnaanngitsunut unammillernartorujussuusarpoq ila atuarnermi allannermillu ilikkarniarneq. Sorsuttarput aamma sakkortunerusinnaasarami sakkukinnerusinnaasarlunilu. Qanoruna. Kisianni tassa naqinnernik ilisarsisinnaanngitsunut testiliussagaanni naqissusiisumik piumasaqaatitaa annertoorujussuuvoq, tassa imaappoq misissuinerit annertuut ingerlattariaqarput. aamma allattaaserput tunngavigalugu inerisittariaqarparput, aammalu qanoq atorniarneqarnera ilisimalluartariaqarparput, ila kia taava ingerlassinnaassavaa. Inuit aalajangersimasut ilinniaqqissimasut kisimik testerisinnaassappaat, ila apeqquterpassuupput taamaattumik pilersitsiniaraanni. Kisianni paasisinnaavara aamma una iluaqutigineqartutut takusinnaasaratsigu soorlu paasigaangamikku alloriaqqiffissaminnik aamma takusinnaasartut, ila Danmarkimiugaluartorluunniit taamatut testertissimasut. Kisianni aamma, qanoruna. Una nakkaannannginnissaq, qanoq oqassaanga. Ilumoorpoq, uteriittariaqarpoq, kisianni aamma nuannaartorisaqarnerup ila angorusutaqarneq ikumateruusaartaramiuk, naa uanga unatut ilinniarpunga. Taannatut piginnaasaqalerusuppunga. Taamaammat siunnersuutigisaa torragisorujussuuakka. Aap. Suliarujussuaq. Nunatsinni nuna tamakkerlugu aamma naqinnernik ilisarsinnaanngitsunut sullissisussatut illit aallartipputit, Mette Larsen Lyberth, 2012-imili ullumikkut marluinnannguuvusi, ilaa, nuna tamakkerlugu sullissisussat. Sumut killippisi, qanoq ippa taamatut naqqaninngaanniit aallartippusi, ilaa? Suu. Ia, tassa imaannaanngilaartukasiuvoq tassami suliaq imaannaanngitsorujussuunikuuvoq nunatsinni naqinnernik ilisarsisinnaanngitsunut suliniutit, misissuinerit allarpassuillu piunnginnamik. Taamaattumik tulaavissaqarnikuunngilagut, aallaavissaqarnikuunngilagut, atuarsinnaanermik misissuisoqarnikuunngilaq nunatsinni. Taamaattumik naqqani aallartittariaqarnikuuvugut. Taavalumi aamma ukiorpaalunngortuni ila naalakkersuinikkut kissaataajuarsimavoq naqinnernik ilisarsisinnaanngitsunut suliniartoqarnissaa. Tassa taamaalilluta aammalumi kommunit ikorfartorneqarnissaminnik noqqaanikuupput tamatuma nalaani. Tassa taamaalilluta suliniutigut aallartinnikuuagut. Aallaqqaammut tassa isumaqarsimagaluarpugut qallunaat atortussiaat nutsiinnarsinnaallugit. Aammalumi taamaaliortoqaraluarluni. Kisianni tassa suli aallartikkatsigu erngerluta paasisimavarput qallunaat atortussiaat nutsiinnarsinnaanatigit. Oqaasiimi allaanerujussuupput, naatsuarakkaartunnguupput, aamma allattaasiat allaavoq. Uagulli oqaatsigut takisoorujussuupput, aamma allattaaserput allaavoq. Taamaattumik aamma taakku ilisimatuut oqarfiginikuuaatigut ilissi naqqani aallartittariaqarpusi. Tassa taamaalilluta suliniutigut aallartikkatsigit massakkut siulleq nukarlernut atortussiat tassa taakku kiisami inaarsarput, kingulleq kiinami naqiterpoq, Karinap immaqa oqaluttuarilaassavaa taanna. Tassa oqassaaq, nukarlerni atuarsinnaaleriartornermut misiligutit imaluunniit atuarnermut allannermullu misiligutit tassa naammassinikuupput, taama atuartitsinermut ikorfartuutit naammassinikuupput. Naammassimmatalu massakkut kommuninut atuarfinnullu siammarpagut ilinniartitsisunut pikkorissaalluta. Okay, aappi. Karina, ukua erniinnannguaq sammissavagut, isiginnaagaqalaassagatta, taava taakku tikissavagut nassatatit. Qulleq Fab Labimi kalaallisut naqinnernik ilinniartitsineq Sisimiuni aprilip ulluisa 25-anni 27-annilu ingerlanneqaqqammerpoq. Naqinnernik ilinniartitsineq nalinginnaasumik atuarfinni ilinniartitsissutigineqartarpoq. Ullutsinnili atortut nutaaliaasut aamma atorluarneqarsinnaapput. Sisimiuni Minngortunnguup Atuarfianeersut digitalimik teknologiimillu atortussianik sammisaqartitsivimukarlutik naqinnernik ilinniarneq misilimmassuk malinnaaffigaagut. Uanga ateqarpunga Camilla, naqinneq C. Uanga ateqarpunga Viisu, naqinneq V. Uanga ateqarpunga Tera, naqinneq siulleq T. Minngortuunnguup Atuarfiani 3. klassimi atuartut naqinnernik ilisarinnissinnaanerat annertusarniarlugu. Kalaallisut ilinniartitsisortik Nivi Olsen, Qulleq Fab Labimilu aqutsisoq Nadia Christiansen peqatigalugit atuarneq allaanerulaanngorlugu misilippaat. Ilaasa naqinnerit aalajangersimasut imminnut qanittut imaluunniit atorpallaanngitsut allattani ulluinnarnilu atini taakkua ajornartorsiutigisinnaasaramikkit. Naqinnerillu ilikkarnerunissaat soqutiginarsarlugu pissanganarnerulaanngorlugulu allaanerulaartumik maani sammivaat. Igalaasaq skære atorlugu suliaqarlutik, ataasiakkaarlutik. Laserskæreri tassa qinngornermik sakkortuumik killuut tamarmik misilinniassammassuk tulleriiaarput utaqqinerminnili naqinnerit atorlugit suliaqarlutik. Naqinnernik toqqaariarlutik inimiittumik naqinnerup aallaqqaataanik titartaasaqattaarput. Taava aappai ataasiakkaarlugit laserskærerimik naqinnerit sammitippakka killorlugit taava naqinnerit allatsillugit. Naqinneq toqqagaq najoqqutaralugu taaguutilimmik nassaaraangamik titartartarpaat laserskærerimi tullinnguunnissamik tungaanut. Qassinik nassaarpit? Marluk. Suut? Qalipaatillu qamutillu. Naqinneq sorleq illit tiguiuk? Qaa. Sooruna taanna tiguit? Qamutit ilaarniarakkit, qalipaniarakkit. Ujarliigama taanna qalipaarusullugu tigugakku. Tira, illimmi suna tiguiuk? Qaa. Sooruna taanna tiguit? Nassaariarama suusinnaanersoq, taava una qalipaat kusagisaanikuussara tiguunnarakku taava ilaarujoorusukakku. Ulluinnarni atuarnermi naqinnernik nipinillu ilinniartitsinermi pinnguaatinut pioreersunut assingusut atorneqartarput, soorlu terningilerluni pinnguaatit mumittakkallu. Tungujortuusarpoq aappersariaq ersiullu aappalaartuulluni. Taava taakkua marlunngoraangata nipisorlu pinngortarnersoq suna. Tassa ajornartorsiutigisarpaat ilaasa. Taava mumittaganngorlugit suliarinikuupput. Makikkaangamikkit taaniartartussaavaat. Taasinnaanngikkaangatigit ajoqersuuttarpakka. Taamaalillutik pissanganermi aamma ilikkagaa annertuninngortarami. Nuannarisorujussuusarpaa una. Soorlu marluk akku assigiit. Taava pinnassutigissavat sinnerilu taava ingerlaqqillutik. Pissanganarsaarlugit pinnguaritillugit nuannarisartorujussuuaat. Maanili Qulleq Fab Labimi aamma maskiinat qarasaasiallu atorlugit naqinnernik ilinniartitsisoqarsinnaavoq. Allaanerussutigivaa maskiinaateqaratta assigiinngitsunik atorneqarsinnaasunik, kikkunnilluunniit atorneqarsinnaagamik meeqqaniit utoqqarnut. Taavalu nalunartuunatik atorluarneqarsinnaasut atuarfimminngaanniit. Naqinnerit samminerisa saniatigut qarasaasiaq maskiinalu qanoq atorneqartarnersut atuartut taamaalillutik sammivaat naqinnerlu suliartik sanallugu. Pingaartippara takussaasumik tigussaasumik naggataagut angerlaanneqarsinnaasumik paarisaqarnissaat eqqaamanarnerusarmata. Soorlu naqinnerit sammineranni uteqattaarivugut, uteqattaarinitsinni taanna sanaartik angerlaattussaavaat, taanna qiviarunikku, suummaa ukua sammigigut, taakkua uteqqissinnaavaat. Tamavitta inuit assigiinngitsuugatta ilai atuarnermi pikkorissut, ilaali aamma assassornermi pikkorissut. Taannartaa assut nassaarerusunnarami assassorlutik sammisaqarlutik ilikkarnerunersut. Aamma manna pissanganartuugami makkua massakkut elektroniskit atorlugit sulineq annertusiartorami atuarfinni aamma. Kakkaak alutornaq. Aja, Fab Lab. Kisianni uagut ingerlaqqinnitsinni angumerisassaqaratta, tassa taakkua aatsaannguaq eqqaasagut. Suliasi suunukua? Kikkunnorpiaappat? Siullermik uku misiligutaapput første klasse qiteqqunneraninngaanniit tredje klasse naanissaanut ukiut affakkaartumik atorneqarsinnaasut. Aap. Taakkua misissuineq tunngavigalugu suliaapput. Tassa ukiorpaalunni misissuineq ingerlannikuuarput atuartoq qanoq atuarsinnaaleriartortarnersut, allassinnaaleriartortarnersut misissorlugu. Tassa meeqqanut tamanoorput uku? Aap, tredje klasse tungaanut. Tredje klasse tungaanut, aap. Taava misissuinitsinni ila uku soorlu aatsaannguaq naqinnernik ilinniartut takuagut. Misissuinitsinni paasisatta ilagivaat naqinnerit suttanit ilikkaraangamikkit. atuarsinnaalerlutillu allassinnaalertarnerat. Oo, sunaaffa. Aha, ja. Taava uku misiligutit. Sinneri sorliimmik taava pisariaqanngillat. Kalaallisut naqinniutisut amerlanngillat. Aap, suu. Aap. Tamakkingajalluinnarlugit. Aap. Suu. Okay. Taava ukua imaattuupput, misiligutit naqissisuiniutaanngitsut. Tassa imatut paasillugu naqinnernik ilisarsisinnaanngitsutut pasitsaassiniutaapput. Atuartut soorlu malinnaavigineqarsinnaapput ukiup affakkaartumik misiliivigisarlugit. Taava qanoq ineriartornerit takuneqarsinnaapput. Tassuunalu aamma misiliinikkut atuartut ernumanaateqarsinnaasut pasitsaannartut takuneqarsinnaallutik. Aap. Tassa una erseqqissaatigeqqillugu naqissisuiniutaanngillat pasitsaassiniutaapput. Aap. Tassa oqarsinnaanngilasi una meeraq naqinnernik ilisarsinnaanngitsutut nalilertariaqqarpoq. Suu, taama oqarsinnaanngilagut, kisianni oqarsinnaavugut naqinnernik ilisarsisinnaanngitsut ajornartorsiutigisagaannik massakkut pigisaqarput, taava ikorfartortariaqarpagut, taanna qaangerniassammassuk. Aap. Atuarsinnaalerniassammata. Ja. Kisianni taamatut naqissusiissagaanni, oqarsinnaanngussagaanni, taamatut naqinnernik ilisarsinnaanngitsunnguuvutit illit. Susoqartariaqartoruna? Tassa soorunami misissuinerit annertuut ingerlateqqaartariaqarput ila. Uani soorlu nukarlerni første klassimiit tredje klassimut atuartut atuarsinnaassusaat læsenorminik taaneqartartut taakkua inerisinnikuuagut kisitsisit aallaavigalugit. Taava akullerni, taavalu aamma angajullerni, soorunalumi aamma inuusuttuaqqani, inuusuttuni inersimasunilu atuarsinnaassutsinik misissueqqaartariaqarpugut. Aammalu misiligutinik ineriartortitseqqaartariaqarpugut tutsuiginartunik. Aammalu misiligutit ineriartortissagutsigit allattaatsitsinni, taakkua soorlu naqinnernik ilisarsisinnaanngitsut allattaatsitsinni suut tunngaviusumik, qitiusumillu ataavartumillu ajornartorsiutigisarneraat paaseqqaartariaqarpagut. Tassa misiligutit tutsuiginartussaasariaqarput soorlu uani aamma killiliussaq aallaavigalugu soorlu Karina nassuiaasoq. Misilinnerini pilertortumik soorlu takusinnaavagut kikkut ernumanaateqarnersut taavalu siusissukkut ikorfartorlugit. Ilaatigummi misissuinerup takutippaa siusissukkut ikorfartuineq iluaqutaanerpaajusartoq. Tassa taanna, qanoq oqassaagut, pisaarusunnartorujussuugaluarpoq kisianni imaaliallaannagassaannginnami. Qanoruna iliorluni ikorfartuineq pitsaaneq atugassaasoq, Karina? Tassa soorunami atuartut imaluunniit aamma tamani taama oqartoqarsinnaavoq. Pingaaruteqarpoq qanoq piginnaasaqarnersoq meeraq atuartoq ilisimassallugu. Aammalu sutigut ilinniaqqittariaqarnersoq erseqqissumik ilisimassallugu. Ila uteqattaarinissaq annertuumik pisariaqartittarpaa soorlu oqareersugut ilikkarumaataartartut. Uteqattaarinerminnilu aamma immaqa qatsussisinnaasarput aasimmiaasiit taakku. Taava taassuma uteqattaarinerup allanngorartumik ingerlanneqarnissaa pingaaruteqarpoq. Nuannersumik pissanganartumillu atuartitsineq ingerlanneqallaqunarluni. Taamaattumik aamma ilaatigut oqaatigilaarsinnaavara Mette, ja, aqutaanik Grafogami spilleq maanna sinerissami atorneqartorujussuaq, atuarnermut ilinniut. Pilersinnikuuvoq, pilersinneqarnikuuvoq. Taava una aamma Nipit. Nipit. Tassaavoq pinnguaqatigiinnikkut brætspilli atorlugu, timi atorlugu, qanoruna, naqinnernut, oqaatsit nipaannut, tutsarissaat, erinarsorlutik nuannisarlutik, ilaa atugassaat. Taanna aamma anguniarlutigu allanngorartitsinissamut ilaatipparput. Taava una massakkut Kinami pinnguaat pilersinneqaleruttorpoq. Aa. Utaqqivarput. Okay, aappi. Kineserilluunniit pikkorissimaqaaq. Taava naggataagut una sumusa una. siunnersortaasinnaapput ila, atorluarsinnaavaat. Taanna tassa aamma misiligutinik nassuiaavoq ukua qanoq atorneqarnissaannut. Kisianni aamma atuarnermut teoriit naqinnernik ilisarsisinnaanngitsunut tunngasut, qanoq uku ajornartorsiuteqartartut tassani nassuiaasoqarpoq. Aamma misileereernermi atuartut soorlu angusaat qanoq atorneqarsinnaanersut ikorfartuinissamut aamma uani nassuiaatigineqarput. Taamaammat una atullaqunartorujussuuvoq aamma. Suliniut imaannaanngitsoq aamma inunnik marlorujussuarnik taamatut oqarsinnaavugut ila suliniutilinnut inissaqartoq. Ilisimavarput nunarput tamakkerlugu taamatut naqinnernik ilisarsinnaanngitsunik qassiuteqarnerluta? Imatut kisitsisaatiginngilarput. Kisianni soorlu assersuutigalugu Finlandimi ila oqaatigineqartarpoq 5 procent missaanniittartut ordblinditaaneqartut. Immaqa Qallunaat Nunaanni 7 procentimut qaninnerusumik, qaffasinnerusumik kisitsisilerniarneqartarpoq. Kisianni nunatsinni imatut. Ja, Mette. Soorlu oqareersoq, naluarput taamaammat una aamma politikkikkut kissaatigineqartuartoq soorlu qulaajaasoqassasoq, iliuusat pilersaarusiortoqassasoq allatullu. Uani aamma apeqqutaalaartarami allattaaseq qanoq ittuunersoq. Uagut allattaaserput nipit malillugit allanneqarsinnaasarpoq. Tassa lydretsimik taaneqartarpoq. Ajornanngitsunnguuvoq atuarsinnaallugu. Tassami. Ima kisianni oqaatsigut takisoorujussuugamik. Taamatullu atuarniarnikkut ajornartorsiutilinnut aamma taanna unammillernartuusoq paasereernikuuarput. Ja. Tassa naqinninnguamik ilalaaraangata oqaatsit sakkortusisarpoq. Taamaammat tassami nalileruminaatsorujussuuvoq aamma atuartitsinerup pitsaassusaa apeqqutaagami. Aap. Suu. Aap, soorunami. Ja, Mette Larsen Lyberth aamma Karina Meinke, qujanarujussuaq unnuk manna suliassinnut oqaluttuussinnaagatsigut, dejligt. Siunissami aamma sulilluarnissassinnik kissaappassi. Qujan. Qujanaq. Meeqqanut inuusuttunullu suliniaqatigiiffiup Sorlaap suliniut Meeqqat oqariartuutaat siorna novembarimi Avanersuarmi ingerlappaa. Qaanaamilu filmeeraliortoqarpoq. Filmeeqqat assigiinngitsut tallimat ilaat takusaqarfigissavagut. Immikkoortitaarneq ajuallannermigut takisalliornermi pilerritseqartartoq minnerunngitsumillu imminut tatiginermi innarleeqartartoq. Imminut ajukkunneq tunarramaalerritsigajuk. Herlu peraamut akulerunnikkamut. Killeqalersinnarialik kinguhinnerihukkullu. Ajortuliornikkamut qaninnerulerritsitseqartarluni. Inoqammik immikkoortitsineq tunuarramaarnermik kiherliornermik pilerritseqartarluni. Inuit akornanni kamoortoqaraangat erngumanermik pilerritsitsigajuk. Kamoortoqartillugu peraaq ihinnaaraangat. Erngumaneq pileraangat imminut tatigigunneerajugut. Taamaattumik oqarusunnguinnaggat atorluaruk. Ernumatillutit annikilliortillutilluunniit kammat. Qaniihatit ilaquttatilluunniit peqateeqattaarlugit. Kamanneq erngumanermik pilerritsigajuk. Toqqissiamanngitsorsuanga. Inoqatit nakkarnagillugu imminornermik kinguneqarsinneriaqarmat. Inoqatinnut ajornartorsiutitit ajortut tutsinngillugit. Naloorruugimmi qanoq misigisaqaramanersoq. Hunallu aqqusaaramanerai. Inuit tamatta assigiinngitsoruugatta. Uparuartiineq tatiginnikkunniarnermik pilerritsitsinermik tatiginneqarunneerunilu katerliornarlunilu. Uparuartuineq imminut tatigiunneernermik pilerritsigajuk. Uparuartuinngillutit hiunnerrueqattarit. Inequnat, toqqaannartumik maanna Qaanaamut attaveqarpugut. Aluu Arnaluaq aamma Aanitoora, qanoq ippisi? Ajuunngilagut. Qujanassusia. Filmeeqqat assigiinngitsut illoqarfissinni suliarisimasasi takusaqaqarfigeqqammerpagut. Peqataalluni qanoq issimava? Ajunngilaq. Siullermik nalulaaraluarlutigu paasigitsigu nuann'. Aap, nassuiaanneqarpusi. Qanoq? Tassanngaannaq ilikkariartupiloorpugut. Torrak. Sammisarsimi una qinngasaarisarnerup unitsinneqarnissaa. Aamma ilisimasaqarfigalugu, aat. Suu. Taava filmeeraliornissinni soorlu qanoq imaqarnissaa, qanoq iliornissarsi, pisunnissarsi imaluunniit ataatsimoornissarsi, qanoq ilillugu nassaaraasiuk? Aputsiakkut, Ujarnikkut filmiliortut ikiorluta. Aap. Ikiortilluta. Ittoornaqqaarpa siullermik? Suu. Taava sungiukkatsigit ajunngilaq. Aap. Qanormi, isiginnaarneqareermat, inunnik qisuariartoqarpa? Qanoq oqarpat? Soorlu, immaqa nuannaarpoq. Sukkut paasivisiuk? Facebookikkut. Facebookikkut. Aappi. Ai, nuannarineqarpoq. Suu. Torrak. Peqataaqqikkusussinnaassavisi? Ilimanaq. Aanitoora Tuneq, 11-15 ukioqarputit. Meeqqat atuarfiat aasaru naammassigukku sulerissamaarpit? Immaqa efterskole Danmarkimi. Pilerigivat? Pissanganaq. Arnaluaq, 11-16 ukioqarputit, Arnaluaq Simigaq. Filmeeqqami peqataareerlutit, soorlu tamakkuninnga suliaqaqqinnissat, pileritsaateqqaviuk? Taamatuusat. Sulerissavimmi massakkut? Qanormaa. Efterskolimut akuerisaassaguma efterskolertussaavunga. Yes. Ija, Ane Thora Tuneq, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, taamalu aamma Arnaluaq. Qujanarujussuaq peqataagassi, ajunngikkisilu, nunaqqatisigooq haluu. Ii, ii. Qujanarlu. Ija, ajunngikkisi. Bye bye. Suu, bye bye. Massakkut tassa Aputsiaq Petersen Sorlaap, siulersuisuni ilaasortaq. Suu. Tikilluarit. Qujan. Tamassa. Qaanaami siorna ukioq mannalu Nuummi. Taavalu aamma siornatigut aaqqissuussaq uuma assingi Sisimiuni Qaqortumilu. Sorlammiit ingerlassimavasi. Avanersuarmi filmeeqqat suliarineqarmata meeqqat sammisartik qanorpiaq igisimavaat, marlunnguit oqaluuppagut, oqaasikikkamik. Aap. Malunnarpoq aamma taakkununnga peqqaaratta ittooqqaalaartut soorunalimi aamma, tassa malunnarpoq ittoortut aamma ilisariteriarlutik, pinnguaatersoqqaarpugut, taava immitsinnut ilisarsiniarluta kikkuuvugut, suminngaanneerpugut, suna tunuliaqutigaarput. Meeqqat oqariartuutaat pillugit suliaqartitsinerup qanorpiaq titsinerit, aliikkuttassaqartitsinerit, assigisaanullu sammisassaqartitsinerit meeqqanut inuusuttunut. Ukua filmeeraliaqqat takusagut, ukua Avanersuarmiut. Oqarfigisimavisigit taamatut oqaatsitik atussagaat? Soorunalimi ujarnerlu marluulluta oqaloqatigiittorujussuuvugut, qanoruna naammassiniaripput, qanoq aallartissuarput, qanoruna naappat, qanoq taava taakku eqqumaffigisorujussuuagut. Taava ujarnerlu oqaluulluareerluta, aalajangiinnarpoq uffami nammineq oqaatsit atorunik-. Nukittunerussanngilaa. Taava tassa taanna aallaavigalugu nammineq oqaasii. Atornanngillat. Suu. Aa, ja. Siullermik soorunalimi tikeqqaarlugit. Torujussuuvoq aamma tikillugu. Aappi. Inussiarnarnermut aamma tikillugu aqqusisorujussuuvoq. Aap. Qujanassusaa. Atiu takusagut qanoq ilillutik siammarterpisigit? Tassa siullermik, taavalu uanga nakkutilliisa aqutsisussatut. Taava kipiluttunarnermik taamani angalaniarneq, sila kinguaattoornerit pimmata. Aannguaq aallarsinnaajunnaarmat Ujarneq aperisimavaa ikiuukutsorumaarpakka. Taamaalillugu mobiiliinnatsinni filmilioraluarlugu kusanartorujussuarmik suliaq naammassinikuuvoq. Taanna katiternikuuai qujanartumik. Aap, aap. Qanittumilu naammassillugit. Ja. Taavalu sukkut Saqqaasiullugu saqqummiunneqarput. Ilimanartorujussuuvoq aamma qanittukkunni TikTokikkut, sorlaat TikTokiatigut saqqummiunneqarumaartut. YouTubemut aamma ilineqartarput. Qinngasaarisarneq uani sammisimavaat. Lamminngaanniit. Naamik, aamma soorunalimi naamik eqqarsartinnagit, illoqarfianni, nunaqarfianni suunuku nuannersortaasut, Uagut soorunalimi nakkutigissavarput oqariartuutissaat, kisianni aamma oqariartuutissaat allamut sangutilaarlugit, nuannersunut sangutilaarlugit eqqartuussitsilaartarpagut. Aap. Tassa suliniutersi, taama atsersimavarsi. Soorunalimi aallanngilaat oqaloqatigillattaavagut qanoq ippisi ullumikkumut, iluaqutigisorujussuusimallugu taavalu siaruaatigisimallugit nalunaarfigivaatigut. Aap. Allanngorlutik qujanartumik. Tassami aamma nipituun immaqa tusaaniarneqarneq pitsaanerussammat. Ja. Tappikanerujussuarmik aamma tikinneqajuillutillu. Taamaattumik projektit taamaattut, Qaanaaq, Tasiilaq. Tilluarnissaat. Qujanartumillu aamma Qaanaaq iluatsinnikuuvoq naak sila ajoqutaaleraluartoq. Aallaqqaammut. Suliniutit tulliit suussappammita siunissami? Tassa qanittukkut -ngaanniit akuerineqaqqammerput soorlu assigiinngitsut qinngasaarinermut tunngasut, sassartitsinerit, taavalu qalipaanermut titartaanermut pikkorissartitsinerit aamma ingerlanneqarumaarluni. Suminngaanniit nassaarisarpisigit? Peqataasussat aallaqqaammut tassa suliassarput allattarpagut sumut saaffiginnissanersut, kisianni amerlasuut kommentarianuunngikkuni Messengeriatigut allattarpagut. Kisiannili qujanartumik aamma e-mailikkut. Aputsiaq Petersen, qujanaq unnuk manna sorlaasuliaanik aammalu Avanersuarmi -tsigut sulilluarisi. Qujan. Pissanganarpaloqaasi. Suu. Qujanaq. Pissanganaq. Nunatta imartaani umiarsuararisimasaat taamaattussaavoq. Sisak 4 namminersorlutik oqartussaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfimmut Kanuanamut februarimi tunniunneqartoq Nuummilu sapaatip akunnerata siuliani nanoq 4-mik atserneqarpoq. Taannalu pulaarparput. -mut akuersissutinik nakkutilliisoqarfik umiarsuartaarpoq. Pingasunngorneq aprilip 26-anni nanoq 4-mik atserneqarluni. Nuannersorujussuuvoq. Peqataaffigalugu. Angallammi aquttup tamanna aamma nuannaarutigivaa. Tassa nuanneqaaq kiisami. Tassa ilissarpullu tassa nuanneqaaq. Angallat nanoq 4 Naalakkersuisut pigivaat. Soorlu nakkutilliinerit arlaatigullu aamma eqqarsaatiginerissami ingerlanneqarsinnaalissallugu taamaalillutik. Taavalu ungasinnerusumut angalasinnaanerit isorartaqimmat sinerivipput taanna. Uummanni tamakku ungasissumut angalasinnaanera aallaavigalugu. Angallat Unammisitsinikut nanoq 4-mik atserneqarnikuuvoq. Tamanna Alianarnermut nakkutilliisup ataani aamma Puukani pisarnikuugamik imaat Puuka 770. Taava taava una nanoq 4-mik nngortiinnarlugu taama, nangiinnarlugu taama. Suliffeqarfiup ataani tassa atit taannaatit. Angallammi inuttat sulissutigivaat. Naatsorsuutigaarput inissikkiartorusaassasut taanna sulissutigaarput aamma. Kisianni paarlakaattuni inuttaqalernissaat. Taava inuttat tassa Naalagaq aquttoq. Angallassapput taava. Taakku ataatsimut isigalugu inuttut sisamaavugut. Angallat taalluni makkulu angallatitaarnerup iluaqutissartarivai. Kiap kaajallallugu angalasinnaanera taavalu sumiluunniit angalasinnaavoq taava kisaqqasinnaavugut. Pitsaaqutissarpassuaqarpoq tassuuna taavalu. Allani. Assigiinngitsutigut aamma soorlu oqimaalaartunik immaqa kraaneqarlutalu tamakku. Angallammi aquttup angallatitaartik aamma iluarisimaarpaa. Ukiukkut sikusooraangatta stabilisatoreqarami takanani sikusoorneq ajortut. Angallatip aquttarfiani atortut ukioq 1999-imi sanaajupput. Kisianni naleqqupput. Orneqanngitsut, qanormaa itissusaa nalilersorneqanngitsukkoorsinnaavugut una isaa atorlugu naqqaniittoq siumut isigisoq. Lasartussaapput. Angallat tassavagut nakkutilliisut assigiinngitsutigut. Naatsorsuutigineqarpoq tassa maani Siorapalumminngaanniit aamma Tasiilaq angusinnaavaa angalalluni. Taakku pilersaarutit pissanganarpoq siunissami qanoq uku ungasinnerusoq eqqarsaatigalugit. Taava pissanganarpoq siunissami qanoq inissikkumaarnersoq. Svend angallammi Naalagaq angalalernissaminut qilanaarpoq. Aamma piareersaatit naammassinngilaarput amuteriarluni. Qalipannikuu taava angalalernissaq. Qilanaarput. Hej, nuanneq. Tassa massakkut pulaartoraakka Kanuaanap oqarsinnaavunga pisortartaava qanittukkut. Claus Gert Christiansen. Tamassa. Qujanaq. Kilaasi ja. Suliassaaleqinngilanga. Sammisassaqarpoq. Aamma ukua sulisut pikkoreqigami, Umiarsuatsialassuaq takusaqarfigaarput. Sunut annerusumik atugassaava, atussamaarpisiuk? Tassa sinerissap qanittuani aalisartut nakkutigineqarnissaat taavalu aamma piniarneq, imaani aallaaniarneq, taakkua aamma nakkutigineqarnissaat. Taakkuunerup, taakkua inatsisit marluk malitseqarput nalunaaruterpassuarnik aalisarnermut tunngasut, piniarnermut tunngasut. Aap, aap. Tassa angallat taanna sullivissarsi paasivarput. Kisianni aamma saniatigut Kanuaana taanna suliassanik allarpassuarnik peqarpoq. Pulaffigereerpigit Kilaasi suuppat? Imaloqarlunga imatut pulaffigisinnaanngilara kisianni tassa ingerlaarput assigiinngitsutigut tassa. Soorunami aamma ataatsimiiriarfissat suleqatigiinnerit nunanut avannarlinnut Canadamullu, tassami nunanut allanut aamma tamakkua soorunami. Kisianni aamma Arctic Commando aamma suleqatigalugit. Aamma politiit ataasiakkaanut aamma suleqateqarneq. Kisianni taava aamma Kanuaanap iluani nalunaarsornerit allallu, piniarnerit, aalisarnerit tamaavisa tulaatat maani pisaarisat tamaavimmi allattorneqartussaapput. Taavalu saniatigut pisaakka aamma nalunaarsorneqartussaammata. Arlalipparujussuupput assigiinngitsutigut nalunaarsornerpassuasiit. Aap. Misiliiartorlusi imaluunniit angallatinut ikillusi aamma iluamik aalisarnersut misissuisarpisi? Aap, tamanna misilittagaqarfigaarput, assersuutigalugu aamma aatsaannguaq taarpa Arctic Commando suleqatigalugu taava angallatit sinerissap qanittuaniittut ornigulluta ikiffigalugit taava aalisarnerat misissorlugu. Pisat iluamik allattorsimanersut, aalisarfiunngeqqusaanngitsut avataaniinnersut, taakku assigiinngitsut misissorneqartarput. Sakkutuut ukua, taavasi marluullusi tassa suleqatigisarlugit. Qanorpiaruna Arctic Commando suleqatigineqartussaasoq? Tassa. Tartoq. Ja, ukua Sømi aalajangersimasut avataanut ingerlasinnaannginnama angallat siuliini maani suli pigisarput. Taava kilisaatit aamma allamigit Kalaallit Nunaat Sømiliat iluani. Taakku aamma misissorneqartussaagamik. Aamma qaangiigaanganik ila kilisakkaanganik ilaanik unioqqutitsilaarlutik uteqqittarlutik allallu. Tamakkua takuneqarsinnaagamik, massakkut ila suna tamarmi atortorissaareermat uanngaanniit. Aap. Ingerlaaginnavikkami taava taakkua. Ja. Soorlu alakkarneqarsinnaapput allallu. Politiit aamma taagassigit. Ilissi politiitut sulisinnaanngilasi ilaa, taamaattoruna, soorlu tusarnikuullugu tamanna. Ja. Kisianni suliassanngortitsisinnaavusi taamatut-una. Ja, ja. Tassa arlaannik nalunaarutinik inatsimminillu aalisarnermut tunngasut unioqqutitsisoqarpat. Taava soorunami nalunaarusiussuugut. Taava taanna nalunaarusiut unnerluussisussaatitaasunut ingerlateqqittarparput, imaat pasilliinerit, taakku suliassarimmassuk. Aap. Nakkutilliisoqarfissi immikkoortaqarfik qanoruna angitsigisoq? Amerlaqaasi? Illit aalajangissavat kisitsisit taakku qanoq angitiginerluta kisianni sulisut regionikkaarlutik soorlu Ilulissani allaffeqarpoq Sisimiuni maani Nuummi taavalu allaffeqarfik, katillugit 56 missaanniippugut sulisut. Taava tassaniipput ilinniartut tallimat massakkut ilinniarput. Tassa imaakama aamma ilinniarsinnaapput GFLK iluani tassami Kanugaanami. Taamaakama aamma siunissami taassuma saniatigut suliinnarneq kisianni ilinniarneq ingerlassinnaavaat taamaalilluni aamma ima, ja, 60 missaanniippugut. Ja. Tungaanut, 60 tungaanut. Tassa sorpassuit suliarisarsimavasi. Qanoruna ataqatigiissaarisartusi, sineriak tamaat suliffigaarsi, ilaa? Ja. Tassami avannaaninngaanniit kujammut tunumut tamaat Qaqortormiut ilanngullugu tassa nakkutilliisissaagut. Taavalu aamma sulisoqarpoq, soorlu Qaqortormiuni aamma sulisoqarpoq. Annerusumik immaqa taakku nannut qilalukkat taakkua samminerit. Kisianni tassa sinerissami aamma ilaa tuttut umimmaat tamakku aamma. Avannaani tassa aalisarnerlu allallu arlallit passuasiipput. Taava aamma suliffigalugu assut nuannerunartorujussuuvoq, uanga aap aqutsisutut ingerlaarsuugut immaqa tassa allaffimmiinneralinga kisianni tassa nakkutilliillu allallu ila imartami kangerlunnik angalaraneq allallu suliffigalugu nuannertorujussuunerarmi. Gerti, ukua uterfigilaartigit ikigaangassi misissuiartorlusi iluameersumik pinersut. Qanorpiaq oqarfigisinnaasarpisigit? Soqqullugit? Aap, tassa ikigaangat kinaassuserput takutittarparput suminngaanneernerlu nalinginnaasumik. Taava nassuiallugit misissuiartortugut aasarneranut tunngasut. Taava uagut pasilliisinnaatitaannginnatta kisianni oqarfigineqartarpoq unioqqutitsisoqarsimappat, imaluunniit unioqqutitsisoqarpoq, taava pisussaanngilatit nassuiaateqassasut, taava tassa inuttaa taamaasilluni aamma illersorneqarluni. Taakkua taamatut oqarfigisarpagut. Taava nassuiartarparput suna unioqqutissimanera sumi qanorlu annertutigisumik soorlu taanna pisarineqarsimappat unioqqutitsinerit. Taava taakku nalunaarusiorlugit. Angerlatit ataasiakkaarlugit ilisimasarpisigit una ukuninnga aalisakkat ukorpiaat pisarisinnaavai, akuersissuteqarpoq. Aamma ima amerlatigisut allattugaatigaarsigit? Angallat tamaasa. Aap, angallatit aalisariutit aalisarsinnaanermut akuersissutinik pillit allattorsimaffigaavut. Taavalu qanoq ukiup ingerlanerani pisassiissutit tunniunneqartartut taakkua aamma pigaagut. Taava malinnaaffigeqqissaartarpagut avataasiortut taavalu aamma sinerissap qanittuani qanoq pisassiissutit ingerlalertupallannersut. Taava soorlu pisassiissutit nunguleraangamik taava pisortaqarfik suleqatigalugu nalunaarusiortarpugut, ulloq una imaalippat pisassiissutit nungussimassavat ngatikkatsigit matussuup ulloq taanna. Naggataatigut makku inuinnaat nunamukarlutik illuaqqameerujoortut piniariartarput, aalisartarput, tamakkua aamma misissuiffigisinnaatikkavisigit imaluunniit makkua pisortatigoornerusut sammisussaavisigit, Kilaasi? Tamaasa soorunami kommunimi aallertarput umimmannik imaluunniit tuttunik piniassagaanganik allagartaqartariaqarput. Taava soorunami aamma taakku naammattuussagutsigit imaappoq aamma sulisut aamma taama amerlatiginngillat suna tamaavik ilaa ornissinnaalluni kisianni tassa alakkaasarneq taavalu kalerrinneqaraangamik alakkartarnissaa pappiliarartariaqarput uppernarsaat ilumut piniarsinnaavakka aamma qanoq amerlatigisut piniarsinnaavakka soorlu umimmaat tuttullu. Ja. Taamaammat aap taakku aamma. Ja. Sulilluarisi nunatta pisuussusui nakkutigalugit. Qujanarujussuaq Claus Nielsen aamma Gert Christiansen Kanuaanaminngaanniit, qujanaq unnuk manna oqaluttuussinnaagatsigit suliassinnik. Angallassuassinnillu pilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Illeq unnuk manna tassa tamakkuninnga imaqartoq naavoq, unnuk naalluarisiuk.